de la Rose m'a affublé de ce grotesque costume du cirque Paillasse et Patachon pour vous annoncer qu'elle organise ce soir, comme tous les vendredis de pleine lune, un bal masqué en son château des Roses. Je m'appelle Gontran. Je suis le major d'homme de madame. Je l'aime. À la folie, mais chut, elle ne le sait pas. C'est pourquoi, madame passant sous locataire et vassaux, j'ai l'honneur de vous annoncer sans plus tarder madame la comtesse de la Rose, dite la Belle. Avec tant d'émoi, on ne trouve pas, je vous l'assure, nulle part au monde une belle comme moi, qui soit si jolie, qui ait tant d'allure, et qui danse avec tant d'émoi. De campette, de fées, de genoux bien galbés, une taille de guêpe, une croupe bien faite, de petites mains de princesse, sans évoquer les fesses, ni même la poitrine, où y a rien qui se débine, ni même la poitrine, où y a rien qui se débine. Un petit coup de Joconde, le plus gracieux du monde, de cheville gracile qui danse lacée, qui dit une cambrure de reine, convierait la Carmen, un roulis dans les hanches, une peau toute blanche et un grain de beauté placé où vous savez. Et oui, je suis la belle, beauté personnifiée. C'est comme ça qu'on m'appelle. J'incarne la beauté, la beauté. Pauvre sot de majordome, vous m'avez griffé la joue, Gontran. Aux pieds, il faut les envoyer, les roses, à mes pieds, comme pour la Calas, Sarah Bernard, Marlène, pas sur la figure, aux pieds. Et oui, je suis la belle, beauté personnifiée, c'est comme ça qu'on m'appelle, j'incarne la beauté, la beauté. Après la Belle, et Dieu sait si elle l'est, voici celle que vous attendez tous, l'effrayante, la répugnante, l'ignoble. Bête. Bonjour, je suis la bête. Bon, à vrai dire, je ne suis pas vraiment une bête. Je suis un petit homme déguisé en bête. Bon, un petit homme. Disons carrément que je suis un nain.
Moi, au moins, je n'hésite pas à le dire. Je suis un nain. Je le dis, même si ça me fait un peu mal, mais je le dis parce que je le suis. Il y a beaucoup de nains qui sont des nains, mais qui ne veulent pas l'admettre. Napoléon était un nain, mais il ne voulait pas le savoir. Bon, moi, je me suis fait une raison. Je serai nain toute ma vie. Seulement, voilà, j'ai un problème. Je suis follement amoureux de la belle. Je l'aime. Hélas, pour ma disgrâce, je suis un nain. Je suis un nain, j'aime la belle. Triste destin, destin cruel. Je voudrais tant qu'elle baisse les yeux vers mon petit corps calamiteux, qu'elle me regarde, qu'elle prenne ma main et qu'elle oublie que je suis un nain. C'est pas drôle tous les jours de voir le monde en bas. C'est pas drôle l'amour quand on n'est qu'un paria. Je suis un nain, je suis un nain, je suis un nain, je suis un nain. Je suis un nain, je suis un nain, je suis un nain, je suis un nain. Ce soir au château, on donne un grand bal masqué à l'honneur de la belle. Depuis qu'elle a perdu son mari, poète adoré, elle organise tous les vendredis de pleine lune une fête pour voir si par hasard un homme se présenterait qui enfin lui plairait. J'ai décidé de tenter ma chance. J'ai longtemps hésité pour le costume. J'avais pensé à la coccinelle, mais comme je ne sais pas voler, finalement j'ai choisi les hérissons. C'est mignon un hérisson. Ça pique, mais ça a un regard très doux. Le seul problème, c'est que ça se fait souvent écraser par les voitures, les hérissons. On dirait que ça attire les pneus. Vite, j'attends les voitures derrière. Oh, zut! Bonjour, je suis le prince. Je suis un homme normal. Oui, enfin normal. Plutôt en dessus de la moyenne. Je suis beau, riche, en bonne santé. Je suis monté comme un étalon. Je cours le 100 mètres en 11 secondes. Je joue la lettre à Élise sans partition. Et vous récite le site de mémoire. Enfin, bref. J'ai tout pour être heureux. Hormis un petit détail. Je m'ennuie. Pire que la rage, que le choléra. Pire que le hashish, pire que le tabac, pire que la gale ou le biribi. Il y a cette terrible maladie qui nuit et jour me saisit. Moi, c'est l'ennui. Pire que la guerre et les typhons, tremblement de terre, crash d'un avion. Pire que la bombe de Nagasaki, la catastrophe qui me détruit. Moi, c'est l'ennui. Je m'ennuie, aux nuits et jours, moi. Je m'ennuie, je m'ennuie. Oh, si seulement on pouvait avoir un antidote pour l'ennui. Pour moi, ce serait Capri. Mais Capri, c'est fini. Oui,
Capri, c'est fini. Je m'ennuie, et ce qui m'ennuie, c'est que je m'ennuie. Et l'ennui, c'est vraiment ennuyant. L'ennui. On m'a dit que la belle cherchait un mari. Tout le monde affirme qu'elle est drôle, cultivée et d'une beauté sans pareille. Il paraît qu'elle serait un formidable parti pour moi et qu'elle pourrait peut-être me guérir de ma terrible maladie. Je me suis donc décidé de tenter ma chance. Le problème, c'est qu'à la seule idée de l'aborder, je suis saisi d'un incommensurable ennui. Bon Dieu, mais je crois rêver, mais c'est un hérisson. Faites comme si vous n'aviez rien vu, monsieur. Je suis un mirage. Un mirage? Pardon, vous êtes un hérisson? Ah non, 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 je vous assure. Et un hérisson qui parle! Mais c'est follement amusant, c'est passionnant. Mais ciel, qu'est-ce qu'il m'arrive? Je ne m'ennuie plus. Attendez, monsieur le hérisson, partez pas. Dans le Michelin Pirelli, même saloperie. Oh, ne croyez pas que je délire, mais tout à coup je me mets à rire. Ah, je bouffe, je m'étouffe, je me gondole, et pour la première fois je rigole. Ce hérisson m'a mis en joie. Merci, jolie bête des bois. Oh, je me moque que tu me lances des piques, oh joli petit porc qui pique. Car tu as su au fond des bois me faire rire pour la première fois. Car tu as su au fond des bois me faire rire pour la première fois. Attends-moi, hérisson, je t'aime. James, démarrez, il faut le rattraper. Je t'aime. Monsieur Georges. Monsieur Georges comment? Tout court. Monsieur Georges tout court. Son Altesse le Prince Charles-Édouard, duc de Balsamo. Perrier Jouette. Cuvée Belle Époque, madame, un doigt. Non, Sacha, pas ce soir. Demain, peut-être. J'ai pensé que ce serait amusant de se déguiser en lune ce soir. Oh, mais après tout, à quoi bon? Cela fait 10 ans que j'ai perdu mon homme. Ah, si vous l'aviez connu, c'était un jeune poète, il était beau, riche, intelligent. Une nuit, il me dit « Je voudrais un enfant de toi ». Je lui ai dit tout de suite, mon amour. Il m'a répondu, non, ma chérie adorée. Je veux interroger la lune pour qu'elle m'inspire. Je veux que notre enfant soit un enfant de la lune. Alors, mon poète a grimpé sur un grand pommier et s'est assis sur la plus haute branche pour être plus près de la lune, avait-il dit. Pendant ce temps, moi, sous la véranda, j'attendais, frémissante, que la lune l'inspire. Mon corps tremblait de désir. Je fermais les yeux et gémissais doucement. Oh, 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 oh. Quand soudain...
branche de pommier était tombée dans les pommes. Hélas, à tout jamais, réduit en compote. Depuis ce triste jour, tous les vendredis de pleine lune, j'organise ces fêtes inutiles. Inutiles, parce qu'en 10 ans, pas un homme ne m'a plu. Depuis que mon poète est tombé, comme un fruit mûr de son pommier, depuis qu'en regardant la lune, mon mari ne compte plus que pour des prunes. Jeune veuve que le chagrin terrasse, chère comme une folle sur la terrasse, et toute la nuit je mange des pommes. Ils viennent de toute la contrée pour essayer de me faire rire et tenter de me conquérir. Des grands, des chauves, des joufflus, des petits boiteux, des moustachus, des gros pleins de soupe, baba au rhum. Mais jamais mon âme. Ils ne savent pas que je me fiche de la taille du dos de la fiche, et que même s'il est haut comme 3 pommes, je l'épouserai si c'est mon âme. Ce n'est pas tout, ça. Essayons la lune pour voir si ça marche. Oh, comme c'est beau! Mais qu'ai-je entendu? J'ai dit, oh, comme c'est beau! Mais où êtes-vous? Je ne vous vois pas. Ici, madame, en bas. Oh, un hérisson! Un hérisson qui parle! Et pourquoi voulez-vous qu'il ne parle pas, les hérissons? Vous avez déjà essayé de parler avec un hérisson? J'avoue que non. Vous voyez, vous devriez parler plus souvent aux hérissons. Mais j'y penserai à l'avenir. Commençons à la suite. Tu sais que t'as de beaux yeux, toi? Vous me tutoyez déjà? C'est comme ça, les hérissons. C'est direct, ça va droit au but. Parce que la vie des hérissons, c'est très court. Surtout depuis l'invention de l'automobile. Bon, je disais, t'as de beaux yeux, tu sais, toi? Mais vous aussi, monsieur le hérisson, vous avez de beaux yeux. Je n'ai pas que ça de beauté. Tu veux voir? Aïe! Mais c'est que vous piquez, monsieur le hérisson. Ce n'est qu'un mauvais moment, passé, beauté. Et puis, il y en a qui aiment ça, les épines. Ça les excite. Oh, il est vrai qu'une barbe de 3 jours plaît parfois aux femmes. Mais évidemment, pour vous, c'est plus compliqué. Il paraît qu'ils ont inventé un rasoir pour hérisson chez Gillette. Si tu veux, chérie, je m'arrange. Mais un hérisson tout nu, ça doit être ridicule. Vous ne vous mettez jamais tout nu, non? Même le soir? Non, vois-tu la belle? L'hérisson, c'est comme ça. Ça garde ses épines nuit et jour. Ça se baigne dans la rivière avec ses épines. Ça dort avec ses épines. Ça fait l'amour avec ses épines. Viens dans mes bras, chérie, tu vas voir. Oh, comme c'est drôle. Je ressens dans les bras de ce curieux animal des sensations
que je croyais avoir perdu à jamais. Mais vous avouerez que la situation est saugrenue. Non, écoutez, monsieur le hérisson. Appelez-moi Georges. Georges? Oui, c'est mon nom. Ah bon, écoutez, Georges, je vous trouve charmant. Charmant, charmant. Mais mes invités m'attendent. Et vous pensez bien que s'ils me surprennent sur cette terrasse en train de flirter avec un hérisson, ça risque de faire un peu désordre. Voilà, j'en étais sûr que ça marcherait pas. Attendez, je vous aime déjà beaucoup. Je ne sais pas, revoyons-nous, qui sait? C'est vrai, vous feriez cela? Mais oui. Alors écoute la belle, les mois prochains, à la pleine lune, à minuit moins 5, je viendrai. Tu me donneras un long baiser sur la bouche et à minuit précis, je me transformerai en prince charmant. Vraiment? Oui, vraiment, c'est écrit dans les livres. Tu n'as pas lu La Belle et la Bête? La Belle et la Bête. Oui, relis-la, tu verras, la transformation en prince est automatique. Adieu, la belle. Adieu. Je t'adore. Attendez, monsieur le hérisson, mais le baiser, mais vous le voulez comment? Comme ça? Comme ça? Ou comme ça? Non, Sacha, pas ce soir. Demain, peut-être. Minuit moins 10. Et le hérisson n'est pas là. Oh mon Dieu, mais qu'est-ce qui m'arrive? J'ai le cœur qui bat. Est-ce que je serais amoureuse par hasard? Amoureuse d'un hérisson? Quelle situation saugrenue. Bon, il m'a promis de se transformer en prince. Mais de quelle taille le prince? Un petit prince, en somme. Oh, tant pis, je n'aurais qu'à dire que c'est mon neveu. Est-ce que vous accepteriez d'aimer un petit homme? Ah, c'est vous, Georges. Vous m'avez fait peur. Est-ce que vous pourriez aimer un petit homme? Oh, mais je ne sais pas. Petit comment? Comme un nain? Oh, vous me troublez, Georges, avec vos questions. Je ne peux pas y répondre. Tout ça est si brusque. Écoutez, il vaudrait peut-être mieux arrêter là ce jeu. Trop tard. Il est minuit moins 5. Ce qui est promis est promis. Je vous aime, la belle. Et il est trop tard pour reculer. Et croyez-moi, j'ai beaucoup plus à perdre que vous. Déjà, en me transformant en prince dans 5 minutes, je vais perdre mes épines. Autant dire mon âme. Mais justement, Georges, tout ça est trop bête. Restons-en là. Restez en hérisson. Je vous aime beaucoup comme ça. Restez en hérisson. Et vous et moi, restons simplement amis. Restons amis. Restons amis. Classique. Quand on a peur d'être amoureuse, peur d'être enfin
Non, la belle, nous ne resterons pas amis. Les dieux en ont décidé autrement. Nous serons amants ou rien du tout. Allez, la belle, viens me donner le baiser promis. Et adieu, quoi? Qui êtes-vous? Mais je suis le prince charmant, comme promis. Aïe! Oh, excusez-moi. Oh, une épine. Oh, donnez-la-moi. Ce n'est pas du tout ça à quoi je m'attendais, non. Partez, monsieur. Appelez-moi Georges. Oh non, vous ne pouvez pas être Georges. Jamais Georges n'aurait pu se transformer en un si déplaisant personnage. Non, partez, monsieur. J'en avale mon dentier. Quelle insolence! Partez, vieux prince falsifié. Partez, vieux monde fardé. Vous n'êtes pas l'homme dont je rêvais. Vous n'êtes qu'un succès d'année. Madame, vous me voyez outré. Je suis un homme au cœur brisé. Votre arrogance m'a blessé. Je vous prie de vous excuser. Excusez-moi, laissez-moi rire. Arrêtons là, les délires. Essayez donc de trahir le beau, le tendre souvenir du petit Georges, mon hérisson, qui m'a donné tant de frissons. Georges, Georges, dans quel pétrin Georges, Georges, oh mon lutin, tu m'as plongé ce matin? ce soir, je t'attendais en vain. Mon Dieu, mais quelle idée stupide! Je t'attendais, j'étais candide. De prendre place dans tes bras. J'attendais un baiser de toi. Pour que la belle se moque de moi et me traite ainsi de Non! Petit porcelet vaniteux! Désolé, prince, mais ça n'a pas marché. Quelle insolente! Je m'étais pourtant fait un brushing. Je m'étais aspergé de 2 litres de Fahrenheit. J'avais avalé 3 tic-tac juste avant de sortir pour prendre leur lait dans le baiser. Mais bon Dieu! Qu'est-ce qu'elle veut de mieux comme prince charmant, sans blague? Voyons, prince, calmez-vous. Vous savez bien que les rêves, ça se réalise rarement. Allez, rentrez chez vous. Moi, je vais repartir dans ma cabane au fond des bois, et puis... voilà. Vous habitez une cabane au fond des bois? Et alors, ça vous étonne? Vous savez, je ne fais pas que hérisson dans la vie. Je participe aussi à d'autres contes de fées. Faut bien que j'écoute. Psst. Blanche-Neige et les 7 nains, ça vous dit rien? Allez, ciao, Principino, ciao. Oh non, Georges! Ne me quitte pas, ne me quitte pas. Je serai... Suffit, prince. Un peu de respect pour Jacques Brel.
Arrêtez de chanter et rentrez chez vous. Oh non, Georges, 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 Georges. Malédiction, pour une fois que je m'amusais. Mais patience, tout n'est pas perdu. J'ai une idée. Une idée extraordinaire. Une idée qui, si elle marche, va complètement relancer cette histoire. La route est trop longue pour descendre du château. Sautons! Sautons! Sautons en parachute. Allez, Doudou, du courage. Et voilà. Pourquoi faire simple quand on peut faire compliqué? Le prince aurait très bien pu sortir de scène à pied. Il a fallu qu'il saute en parachute. Il faut dire que le château est situé sur un piton escarpé à une hauteur de 1500 mètres au-dessus de la plaine et que, en parachute, ça va plus vite. Mais enfin, quand même, hein, vous avouerez. Bon, revenons à notre histoire. Quelques jours plus tard, l'hiver est arrivé. Il neige, à 1500 mètres, vous pensez. La comtesse se morfond, les roses se fanent et moi, je contemple en cachette, à travers la fenêtre de la salle de bain recouverte de givre, la femme que j'aime passionnément, sans qu'elle le sache parce que je n'ai jamais osé le lui dire. Il y a longtemps que je l'aime, j'étais jeune, beau me voir la blême. J'aurais tant voulu être son homme, mais je ne suis que son majordome. J'ai pas osé lui dire je t'aime, je suis rayé de la carte de l'amour. Pour moi l'amour c'est l'anathème, je suis un interdit d'amour. Il a tout simplement disparu. J'aurais dû être moins brutale avec lui. Mais ce prince, je n'arrive pas à croire que c'était lui. Si laid, si fat, si prétentieux. Peut-être est-ce toujours ainsi. Quand les êtres se dédoublent, ils deviennent mauvais. Moi, par exemple, je me transformerai sûrement en horrible sorcière acariâtre. Ainsi va la vie. Et les mois passent et on vieillit. Mon hérisson, voilà il est parti, mon hérisson. Et moi jamais je ne serai heureuse comme je l'étais dans les bras de mon hérisson. Mon hérisson, il était si mignon, mon hérisson. Mais voilà, il est parti, disparu, sans rien laisser qu'un triste blues à l'infini.
importuné d'en penser, madame. Avec ma troupe, danseur Kozak Balalaïka, du Rasputin Poi Poi. Mais je vous ai entendu évoquer Hérisson. Comment? Mais vous le connaissez? Si moi pas connaître Hérisson, mais c'est meilleur ami moi. Mais vous savez où il se trouve? Si moi pas savoir où vit ami, il lui proche tundra quelques lieues d'ici, fin fond, forêt Poi Poi. Allez le chercher, vite! Dites-lui de venir immédiatement, dès ce soir. Il comprendra. Et quant à moi, je vais me donner un petit coup de peigne. Bon, voilà la première partie de mon plan qui marche comme sur des roulettes. Le plus dur maintenant, c'est de convaincre Georges. Il est tellement têtu, il se morfond, il pleure toutes les nuits. Il est tellement fier que pour rien au monde, il n'accepterait de revoir la belle. Mais je vais tenter le tout pour le tout. Il en va de ma survie. Fichtre, par Sainte-Cécile et Saint-Pétersbourg. Voilà la comtesse qui revient. Allez, Sacha, remets-moi une couche de russe là-dessus, boy boy. Comtesse. Mon hérisson, il va peut-être revenir, mon hérisson. Et moi alors je serai heureuse comme je l'étais dans les bras de mon hérisson. Il était si mignon, mon hérisson, que le jour où il reviendra, je le prendrai dans mes bras pour ne plus jamais lâcher. Je le couvrirai de baisers et sur mon lit je l'entraînerai. Mon hérisson. Comme c'est compliqué l'amour. Et puis, disons-le franchement, c'est un sentiment totalement antidémocratique. En amour, il y en a toujours un qui aime plus que l'autre. Moi, par exemple, j'adore le hérisson, mais lui semble complètement indifférent. Voilà 4 fois que je vais lui rendre visite dans sa cabane au fond des bois. Il fait comme si je n'étais pas là, ne répond même pas à mes questions, reste des heures sans dire un mot. 4 harassants voyages pour pas un clou. 4 rendez-vous manqués. J'erre comme un fou au fond des bois, à la recherche de mon hérisson. Mais quand j'arrive, il n'est plus là, plus là. Il s'est caché dans un buisson. Rendez-vous manqué. Rendez-vous manqué. À quoi ça sert les rendez-vous s'il y en a un des deux qui s'en fout? À quoi ça sert de tendre la main pour qu'on
manquer. J'en ai marre de porter le bonnet. Je suis pas un des jardins qui pisse là-bas dans un bassin. Comme à Bruxelles, rue qui glisse, les mannequins pissent. Comme à Bruxelles, rue qui glisse, les mannequins pissent. Mon oreille! Méchant, ça me plaît, vilain, va! Je suis un homme, voilà, c'est tout. Au contre-pont n'est pas jaloux. Un petit homme au sourire, qui déconne un poisson. Vous encore, prince, je vous ai demandé de ne plus revenir. Vous savez bien que Blanche-Neige déteste les visites. Mais enfin, Georges, cette fois c'est important. Elle veut te revoir. Qui ça? Mais la belle, elle t'attend ce soir à minuit. Je crois qu'elle t'aime et qu'elle te prendra comme tu es. Tu crois? Elle me l'a laissé entendre. Si seulement c'était vrai. Mais c'est vrai. Qu'est-ce que c'est que cette grande chaussure, là? C'est le soulier du géant. Il est venu hier pour essayer de dévorer Blanche-Neige, mais quand il m'a vu, il est parti en hurlant et il a oublié sa godasse. Alors, Simplet, ça vient ce bois Wilchette. Ça vient, Blanche-Neige, ça vient. Mène-toi le train, Nabo. Quelle furie, cette Blanche-Neige! Qu'est-ce que tu veux? Depuis qu'elle a perdu ses 6 autres nains, elle a changé. Elle est devenue acariâtre. Et c'est moi qui prends tout. Quel idiot j'étais. J'aurais dû m'enfuir avec elle. Mais voilà, je ne voulais pas la laisser toute seule. Surtout depuis qu'elle a eu son embolie. Non, mais tu es sourd ou quoi? Et avec quoi tu crois qu'on va se chauffer cet hiver? Ça vient, maman, ça vient. Mais arrête de gueuler. Tu sais bien que ça te fait du mal. Ça me fait du mal, ça me fait du mal. Évidemment que ça me fait du mal. Et tes 6 copains qui sont partis, tu crois pas que ça m'a fait du mal? J'ai cru en mourir. Et mon prince, hein? Quand est-ce qu'il va venir, mon prince? Ça fait 10 ans que je l'attends, avec ma robe de mariée qui part en loque. Tu crois que ça m'amuse, moi, d'attendre un prince pendant 10 ans? En compagnie d'un nain paresseux et grossier. Allez, va chercher le bois. On va dîner tôt ce soir, que demain faut rentrer les foins. Allez, manie-toi. J'ai fait de la morue. La morue, de la morue. Tous les soirs de la morue. Que je te l'avais dit que c'est une furie. Et comment veux-tu que j'aille au château ce soir? Oh! J'ai une idée. Donne-moi ton costume. Pourquoi faire? Donne-moi ton costume, je vais prendre ta place. Toi, tu cours prendre un bain, tu enfiles ton costume de hérisson et tu cours au château voir la belle. Allez. Toi, prendre ma place? Qui est fou? Mais non,
tiens. Regarde. Bon, maintenant, tu dis à la vieille que tu veux dormir là sans manger. Blanche! Qu'est-ce qu'il y a encore? J'ai pas faim. Je vais dormir ici dans la chaussure du Jean. Je rentrerai les bois au petit matin. C'est petit, c'est paresseux, et ça veut faire l'original. Oh, bien fait comme tu veux, après tout, je m'en fiche. Mais attention, hein. Si tu entends le moindre grelot d'un carrosse, ben tu me préviens dardard. Que je fasse quand même un brin de toilette avant l'arrivée du prince. Et voilà. Pauvre vieille, pendant 10 ans, elle s'est lavée, s'est parfumée, mettait des fleurs partout. Et puis un jour, elle s'est découragée. Bon, je vais bien aller au château, moi, mais à une condition. Tout ce que tu veux. Tu sais combien je t'aime. Tu m'as guéri de l'ennui. Je suis dorénavant ton esclave. Si mon affaire marche avec la belle, tu me jures d'épouser Blanche-Neige. Épouser Blanche-Neige? Oh, bah non, la vieux, c'est un peu rude. T'as pas un gage un peu plus digeste? C'est ça ou rien. Bon, ce qui est promis est promis. Tu viendras en carrosse d'or avec les grelots et tout et tout. Les grelots, diguiling, c'est promis. Tu la prendras dans tes bras et tu lui donneras un long baiser sur la bouche. Sur la bouche? Oh, bah non, elle a plus une dent. Tu lui achèteras un dentier. Dis donc, Simplet, tu parles tout seul maintenant? Essaye de parler pour voir si ça marche. Oh non, Blanche, je prépare mon gros dodo dans le gros godillot. Oh, qu'il est bête. Ça marche. Allez, je me sauve. Bon chant, Charles. Et si jamais Blanche-Neige découvre la super chérie, tu es bon pour le baiser ce soir. Quoi? Les baisers et les rêves. Allez, ciao, Principino, ciao. Qu'est-ce qu'il ne faut pas faire pour combattre l'ennui? Il devait venir il y a 10 ans avec son beau carrosse blanc et m'emmener dans son château au son joyeux de ses grelots. J'ai mis ma robe de mariée et je me suis parfumée. J'étais belle comme la rosée et pure et vierge comme un bébé. Mais les jours, les mois passés, pas l'ombre d'un tintement de grelots. Ma robe s'est mise à se déchirer et moi je me suis mise à me faner. Et puis toute vieille je suis devenue. Mes jolies dents, je les ai perdues. J'ai tant prié que je suis bossue. Je suis devenue folle et j'y crois plus. J'ai tant prié que je suis bossue. Je suis devenue folle et j'y crois plus. Simplet, Oui, Blanche. pourquoi tu veux dormir dehors ce soir? Oh, je sais pas, Blanche. J'ai comme un pressentiment. J'ai comme l'impression que le carrosse du prince avec les grelots va venir ce soir. Tu as une drôle de voix, Simplet. Ah,
tu pouvais dire vrai? Je suis tellement fatiguée de l'attendre, ce prince. Tu sais, Simplet, c'est pas drôle d'être une femme sans homme. Je suis sûre que si j'avais un homme, je serais belle. Je serais la plus belle des belles. Oh, Simplounet, chante-moi encore la chanson du prince, que je m'endorme en rêvant. Laquelle, Blanche, de chanson? Mais ne fais pas l'imbécile, tu me la chantes tous les soirs. Un jour, mon prince viendra, allez, chante. Un jour, ton prince viendra avec son carrosse et ses grelots. Il t'emportera dans ses bras jusqu'à la porte de son château. Mais arrête, Simplet! Pourquoi tu as changé les paroles ce soir? Allez! Viens me la chanter, au pied de mon lit, comme d'habitude. Oh non, Blanche, je peux pas. Attends un peu que je prenne mon balai. Oh non! Tu vas voir si tu peux pas. Non! Viens ici. Oh non, Blanche! Viens me la chanter. Non, non! Tu vas voir tes fesses si tu viens pas ici immédiatement. Non, Blanche, non! Attends un peu que je prenne mon balai. Oh non, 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 il peut pas. Il peut pas. non! Oh, Charles, je crois que tu vas vivre cette nuit les instants les plus tragiques de ta vie. Mais que veux-tu? Je l'ai promis à mon ami le nain. Et s'il faut en passer par là pour chasser l'ennui, allons! Allons! C'est lui! C'est mon prince! Oh! Et ce crétin de Simplet qui m'a pas prévenu! Vite! Une goutte de numéro 5! Récupérer ma chaussure. Je vais vous écraser tous les deux comme des mouches. Je déteste les amoureux. Mais je n'aime pas du tout! Aïe! Aïe! ce soir. Demain, peut-être. Minuit moins 10, je tremble. Oh, je crois que je suis amoureuse. Et c'est la première fois depuis 10 ans, depuis que mon poète est tombé de son pommier. Quel étrange sentiment, l'amour. Ça vous rend aveugle. Je vois en ce hérisson toutes les grâces du monde. Et je crains ce qui se passera après le baiser, pourvu que ce ne soit pas encore cet horrible prince.
Non, la belle, ça ne sera pas lui. Ah, Georges, c'est vous. Mais qu'avez-vous? Je vous sens bizarre. Belle, j'ai décidé de prendre des risques ce soir. Les baisers, tu vas me les donner après. Mais après quoi? Après que tu auras vu celui qui se cache sur ce costume d'hérisson. Mais vous n'êtes pas un vrai hérisson? Non, la belle, tout ça, ça n'arrive que dans les contes de fées. Le coup du baiser et la bête qui se transforme en prince. Ça n'a jamais existé. Lors du dernier baiser, celui qui est sorti à ma place, ce n'était pas moi. C'était un gros balourd rencontré à la porte du château. Ah, ce n'était pas vous. Non, la belle, moi je suis un homme tout simplement, mais un homme déguisé en hérisson. Mais alors vous êtes un homme tout petit. Eh oui, tout petit. Allons, n'hésitons pas à prononcer les mots. Je suis un homme, je suis un homme, je suis un homme, je suis un homme. Alors, tu m'aimes toujours? Tu les veux toujours se baiser? Mais bien sûr, Georges, puisque je vous aime. Je veux savoir si tu m'aimes comme homme. Regarde là, la fermeture est claire. Descends-la lentement. Mais Georges, vous n'êtes quand même pas tout nu. Ne t'inquiète pas, ça c'est pour plus tard. Oh Georges, c'est la première fois que je déshabille un homme depuis 10 ans. Oh! Mais vous êtes en smoking. Je te plais, chérie. Si tu me plais, mais je vous adore. Venez, mon homme, venez me donner le long baiser promis. Oh! Mais comme vous êtes fort, comme vous êtes beau, embrasse-moi, embrasse-moi, mon chéri, vite, vite, embrasse-moi. Oh! Belle, où es-tu, ma belle? Elle a disparu, ma belle. Mais c'est pas possible. Ça n'arrive que dans les contes de fées, les femmes qui disparaissent. Belle, reviens. Oh mon Dieu, elle est plus là. Et ça, c'est quoi? Une bague avec une épine d'hérisson sertie en or. Elle m'aimait vraiment. Et ça encore? Un médaillon fermé. Ouvrons-le. Il a gravé quelque chose dans les couvercles. De la lumière, mon Dieu, de la lumière. Je n'y vois rien. Ah, merci la lune. Ah, voilà. Tu vivras comme une reine, mais sans le droit d'aimer. Et si un jour tu aimes, tu partiras en fumée. Tu vois que les contes de fées, c'est beaucoup plus compliqué qu'on ne croit. J'étais belle d'apparence, mais le destin n'avait pas dit son dernier mot. Le sort me réservait encore une épreuve. L'épreuve de la laideur, l'épreuve du temps. Adieu, petit homme au cœur sincère. Peut-être un jour, je reviendrai. Et bon, maintenant, qu'est-ce que je fais? Je vais suivre la lune, nuit et jour, jusqu'à ce que tu reviennes. Ah, ma belle, je t'aime, je t'aime.
Mais arrêtez de piétiner ma robe, bon Dieu. C'est comme ça qu'on vous a appris à traiter les dames en Angleterre. Oh, mais je la déteste, je la déteste, je la déteste! Au ciel! Faites quelque chose pour me sortir de là. J'en peux plus. Et la bague? Vous l'avez, la bague? Je suis sûre que distrait comme vous l'êtes, vous l'avez encore oublié. Et attention, prince, hein, pas du plaqué. J'ai l'œil. Blanche-Neige, acceptez-vous de prendre pour époux le prince Charles-Édouard de Balsamo? Mais évidemment que j'accepte. Prince Charles-Édouard de Balsamo, acceptez-vous de prendre pour épouse Conchita Negra de Carbonara del Pozzo Oscuro, dite Blanche-Neige? Je sais pas. Écoute, gros porc, ou plutôt petit porcelet vaniteux, tu te décides, oui ou shit? Mais vous m'ennuyez à la fin. Je vous épouse parce que je l'ai promis au seul être qui compte pour moi. Mon petit hérisson. Ton petit quoi? Mon petit hérisson qui m'a donné tant de frissons. Mais qu'est-ce que c'est encore que cette histoire de hérisson? Pouah! Mais bon Dieu, comment je m'en serais passé de ce mariage? Je déteste les mariages, tous les mariages, là! Je déteste les mariages, vieille coutume d'un autre âge. À quoi ça sert de se marier, puisque demain je vais divorcer? Je déteste les dragées, je vomis la couleur blanche de ces robes qu'on met le dimanche pour aller s'en marier. Sans parler de cette escroquerie qu'on appelle la virginité. Si t'es pas vu, bah t'es pas pris. Et moi je me dis, qu'est-ce que ça fait? Quand on s'aime, oui on s'en fout qu'un autre soit passé avant vous. Si avant toi on t'a aimé, dis mon amour, et qu'est-ce que ça fait? Puisqu'aujourd'hui au creux de tes bras, celui qui t'aime, eh bien, c'est moi. C'est beau, prince, ce que vous chantez là. Oui, mais ça ne s'adresse pas à vous. J'ai beau faire les plus grands efforts, je suis incapable de vous aimer. Mais pourquoi? Parce que vous m'ennuyez. Je vous quoi? Répétez un peu pour voir. Je vous quoi? Vous m'ennuyez, là. Et en plus, elle est dépressive. Et moi qui recommence à m'ennuyer. Et mon petit Georges qui n'est pas là. Oh, Dieu tout-puissant, faites que le petit hérisson vienne me sortir de cet épouvantable imbroglio. Mais voilà, Charles. Oh, Georges, je n'en peux plus. J'ai été obligé d'y aller hier soir. Une nuit d'enfer. Elle vous a fatigué. Vous savez, c'est normal. Ça fait 10 ans qu'elle n'a pas fait l'amour. Mais non, Georges, vous n'y êtes pas. On n'a pas fait l'amour. Heureusement pour elle, d'ailleurs, parce qu'avec moi, elle avait peu de chances d'atteindre les premiers contreforts du nirvana ou de pratiquer l'ombre de la première figure du Kama Sutra. Non, c'est pire. Elle s'est mise à courir dans tous les sens et à chanter des airs d'opéra. Et puis après, elle s'est aspergée de plus de 20 eaux de parfum. On se serait cru dans une boutique de duty free. Ça sentait tellement fort le patchouli que je me suis évanoui. Alors elle m'a giflé, tout le reste de la nuit. Et au matin, elle m'a chargé sur un âne jusqu'à l'église. Et me voilà, effondré au pied de l'autel, devant un curé intégriste aux tendances baroques, qui veut absolument que j'y aille, alors que j'ai pas du tout envie d'y aller. Oh, si ça n'était pour la promesse que je vous ai faite, Georges, je vous jure que j'aurais préféré mourir que d'épouser cette furie-là. Calmez-vous, Charles. À tout malheur, bonheur dû. Vous êtes délivré de votre serment. Comment? Et la belle? Où elle est, la belle? Qu'est-ce que c'est encore que cette histoire de belle? Ne t'inquiète pas, Blanche-Lunette. Je lui explique d'abord et je te l'explique après. Prince, il y a eu un problème. La belle a disparu. Donc, il n'y a plus de promesses qui tiennent. Vous n'avez plus à épouser Blanche-Neige. Quoi? Qu'est-ce que tu dis? Nabo!
apprendre les bienfaits du mariage. Allez, mon père, mettez la cassette. Quelle cassette, Blanche-Neige? Mais la marche nuptiale, crétin, avec l'accompagnement techno. Ça couvrira les inepties de ces deux nabos. Et faites lancer le riz. On m'envoie du riz dans la figure maintenant. Stop! Foutez-moi le camp, les rats! Je déteste le riz, j'ai horreur des pointes. Et je ne supporte pas les danseuses. Désolé, Blanche. Je suis délivré de mon serment, je ne vous épouse plus. Je file à l'anglaise. Je préfère m'ennuyer tout seul que de m'ennuyer avec vous. De toute façon, vous êtes vraiment trop laide. Laide? Oui, laide. Vous ne savez pas ce que ça veut dire, laide. Laide. Comme vous. Y a-t-il ici, dites-moi ce soir, dans l'assistance, là, dans le noir, une femme qui, comme moi, soit laide et trouve vraiment que c'est un peu raide, vraiment très raide, raide d'être aussi laide. On dit que la beauté des laits se voit sans délai. Oui, mais pour la beauté des laides, personne jamais ne plaide. Oui, l'homme a le droit d'être laid, mais à la femme, interdit d'être laide. Mais non, Blanche, tu n'es pas si laide que ça. Tiens, je vais te dire, moi, si ça te fait plaisir, je t'épouse, moi. Quoi? Tu ferais ça pour moi, simplet? Et pourquoi pas, Blanche? Tu sais, Blanche, j'ai aimé une femme aussi belle que tu es moche, aussi douce que tu es dure. Elle a disparu, j'ai tout perdu. Et jamais plus, je n'en aimerai une autre. Alors, si ça peut t'arranger, je t'épouse. Mais, simplet, tu n'as pas de bague. Ah, si. La plus belle du monde. Elle a même une épine d'hérisson en or. Tiens. Comme elle est belle. Blanche-Neige, acceptez-vous de prendre pour époux Simplet de Courtepaille du Buisson? Oui, bien sûr. Simplet de Courtepaille du Buisson, acceptez-vous de prendre pour épouse Blanche-Neige? Oui. Oh, merci, simplet, simplet. Tu me sauves du ridicule. Mais pousse-toi, gros rat! Mais si je comprends bien, simplet, vous m'abandonnez! Le Pax, le couple non conventionnel, le voyage en Grèce. Tout ça, c'est oublié. Mais non, gros chaloux. Laisse-moi 2 jours et je suis à toi. Tout ça est très charmant, très amusant, simplet, mon ami, mais vous n'allez pas échapper au baiser. Le baiser? Oui, le baiser. Ce frôlement d'ailes de papillon qui nous métamorphose.
Oh, ma belle. Oh, le petit Georges qui s'est évanoui d'émotion. Mais pourquoi ce drôle de costume? Et dans sa main, mon médaillon. Comment? Mais vous étiez la belle? Oui, je suis la belle. C'est moi. Mais la belle, pouvez-vous m'expliquer par quel miracle? Lisez, prince, ce qui est écrit au dos de ce médaillon que je portais au cou depuis 10 ans. Aidez-moi, le petit Georges. Donnez-lui un petit remontant. Changez-le de costume. Rasez-lui la barbe. Pour retrouver celui que